Assalomu alaykum do'stlar, siz bilan birga Gaba. Do'stlar, video solmay ketdim-ya. Kana mening astronom kanalimda 48 degan bir bola qarachi yorlab oldi. Ya o'chi unday, o'kinishdi. Восстановить етіп көрдім, Google-ға жаздым, барлығына жаздым. Сондықтан мен видео салмай кеттім. Атында өзгертіп жатты каналдың, қойып видеоларды тұр. Мен онымен алдында, яғни осы айдың қазір видеоны түсіріп отырмын, 31-і Новогодта, жаңа жылда. Ал мен онымен 22-ші осы декабрьде танысқан болатын. Ол бала жақсы бала деп ойлаған басында көп араластық, күшті араластық, видео түсірдік. Даже менің ол каналға салынбаған видеоларым бар. Біз өте керемет контентті жасадық. И бір күні бац, каналым жоқ. Достар, өкінішті әрине. Енді восстановить етіп көрдім, өйткені восстановить ете алмай жатқан себебім ол каналда. Мен барлығын одан өзіме защита қойғанмын, тоқтатпын деген. Оның барлығын отвезіп кетіп тастаған. Нөмірді өзгертіп тастаған, парольін ауыстырып тастаған достар. Аккаунтым шаптыр, мен экранда көріп тұрсыздар достар. Енді достар, восстановить ете алмадым. Ең бастысы сіздердің сұрағым. Осы каналға тіркеліңіздер. Жаңадан бастаймын, менде амал жоқ. Осы каналға тіркеліңіздер, давайте бастайық жаңадан. Және мен өзіме сенімдім, что бұл 16,000 да көп подписчик жинаймын дегенге. Сондықтан достар, сіздердің барлық қолдауларыңыз күтем. Рахмет. Қазір мені пиарлап жатқан КЗРге, барлығымен болатқан достарыма рахметімді айтам. Осы каналға тіркеліңіздер, көрейік. Бастап көрейік. Мен ана каналды бірақ восстановить етіп көремін. Достар, да қанша барамын. Google-дың өзіне жазып, YouTube-дың өзінің модераторларына жазып. Но болса егер, өте керемет болады. Қазірше осы каналға тіркеліңіздер, осы да стрим, жаңа контент болады. Сол түсірген видео мен түсірген барлық нелер саламын. Және де мен ол баланың ВК-сының ссылкасын қалдыратын боламын достар. Но боқта, былай білмеймін, өздеріңіз көріңіздер, ВК-сын ссылкасын қалдырамын, жалпы лақтырсаңыздар болады. Әрине, иә, неге жоқ. Восстановить етіп көремін достар, сондықтан осы каналға тіркелулеріңізді сұраймын. Осы да бола тұрайық, если мен каналым восстановить ететін болса, мен өзімнің жаңа каналыма баратын боламын. Сіздермен болған кезде кезет мен Габа достар, өте ауыр күн, жаңа жылдық настроение уже жоқ, реально. Себебі каналымнан айнып қалдым. Мен оны нөлден дамытқан болатын. Арике білет, что нөлден дамытқанымды. Ешкімнен пиар алмай, ешкімнің көмегінсіз. Көмектескен балдар бар әрине достар, олардың барлығын мойындаймын. Но ең жаман ісім ауыратыны ол нөлден басталған болатын. 2019-да 19-шы шілдеде басталған болатын. Сондықтан достар, өкінішті әрине. Ол каналдағы видеоларды осы каналға салсам ба, салмасам ба деп отырмын. Енді көремін, тез-тез барлығын тартып алу керек болып отыр. Восстановить етіп. Сондықтан достар, еш уайымдамаңыздар, осы каналда тіркеліңіздер, осы каналда бола тұрайық. Осы каналда енді стрим, видео стрим, қызықты контент болады. Жаңа контент достар, өзгердік, шаршапса, соған лайк. Білейін. Listening glimpses of shining moonbeams, crushed up and locked to the lyrics of the song. So many wonder moments have to.